Видео кеһенен сахасыра информационный берини көрөгөт студияга Оксана Устинова менен Бибин Маңнай сүрөтүн унуттан билсек. Жокускай алдыра бестеах тухайытынан паромунан аянырга транспорт тарыбалыктанна. Бес көлүгер быйыл саңа осколу тутуллукта халык доктор дагылгыя кетеһеллер. Üç ortal dağını ürete türlü taharılak bulardı. Gar o haydi de garim ya. Korkulu üç tutullar cemidini daha üvere gitti bit. Çukuskay'a Tretikovskay galeriye bıstap katarıldığa. Tretikovskay galeriye fondı tuttan büyüğün живопис üleler. Onunla altta skulpturnay kompozisyalar kerdirüge turuqtara. Владимир Путин Арктика зонатын сайыннарар мерелери бигергетте эсбеке барта унагыз жахал кирди. Болгомто кинигер хоту Сергей Тахага тейи турар, буланнах үлө республика ухук сатыр сирдергер тирди үлөтүн кеңетерге болжогун аятырга она качыыны тупсарарга тирди. Манайхы хоту онна онна теңнемит сирдерге Тахага тирди бурабын сүрүнүр сокон барылын госдума көрүтер келерехтере этенне бир координатор баарыктыра. Отан президент уста кайыскага кредит бырыгынын чепчетеретини белемненген брабытылстыга сурдуктады. Рустерге кирер боллакка элөнө эбе жокускай намона кебеи улустарынын ахар сангар бөхөлөгөр утахмар дүр. Граф берегер укуталлах кирбини 2 сантиметр кохарар сангарга кары оннунан калыр түгөнгөр атын нелектерге усалгы таксыга. Отон жокускай нам менге хаңалас усалдан улустарын сиргереме кары мехеден намхак сирдери уулар ген ихитнерлер чугастага 2 күнгө уу төттөрү түһөрөсө багланыр. Сегодня утром был совершен облет вертолета Ми-8, паводковая ситуация на реке Лена. В ходе облета был обнаружен большой затор ниже поселка Сангар. И в районе Кабяйского района сейчас наблюдается небольшое пребывание воды. Рос у поселка Сангар. И в ближайшие сутки эта ситуация может продолжаться. И может быть достигнута даже выше опасных отметок. В районе Кабяйского района сейчас направлено 2 борта и планируется проведение взрывных работ. И нарастающим итогом это будет уже 11 взрывов. И мы надеемся, что по итогам взрывных работ результат может измениться в лучшую сторону. Отан Чокускай алдыра бестеах тухайытынан паромунан аянырга транспорт тарыбалыктанна, ол быһыытынан чепчеке үйүк таахмасыналарга сыына 5 мөхөктөн тыгынча 2 мөхөккө дери калбаңныга. 1 тонна тахага сыыната ортотунан 3 мөхөк түрдөн солкобайынан быхылынна. Сехилис бехеги билгени экранга көрөгөт. Отан Чокускай алдыра бестеах икердигар паром сырыыта өрүс мустан ырастанна гана буна деле бүтүйтө сагаланыра күтүлдөр. Билген паром текстер кытылдары уга хаталлар, ол түстө гана анал белемнир үлөгүдылды. Oyur bahardara turar kutallah keme sağlanıgıttan Respublikağa 16 bahar beletenne etinten 14'ün umullardılar. Çorapçılı hugar bar baharı tögürüydüler. Bugün ebi biri Abuy orayonun kontrollanır balahatıgar bulular. Municipali derlilerge balıhınne ustu gürbatın enetten otu umullarıga kekke meralar getilinne. Maniserge bugün oyur baharın yöhetten keten kördüler. Zandirovşik sömülüet ammalı hugar iskustiyonu ardağağalar gölülete sarsın kötüyü salganıga. Чокускайга капиталны өрөмүнүтүнөн элбек квартиралык жерлерге газ оборудованиетин уларты барар, офсая 35 жагаманы күлөгүтүлдү. Этинтен сүрбө агаха Чокускайга тенне хаңалас намулустарга ронажатайга, сокон быгытынан тахыржа турар көхтөлөн турбатын туханы болжого биэхен жехинага 30 сыл дейт. Ол кэнэ кахайыттар оборудование салгы туханыларгар эппеттэхэр. Техническая диагностиканы бейлера ахалдар эдденер. Хэтте жэни битерен пробуд, ахсыз жевит бу битенерер. Bu günlerde baramı tutuktak bu türlü bütün. Bir yaka bir padre açık üleleri, no, aksiyonlarına katlanırlar. Atın, haka her yer atın padre açıklar bu doğru fond aksiyonlara katlanırlar. Lihim bu gün bir padre açık tak bu, tek uskay gazovay kampanyadan. Kenetten hıl halını atın, hıl bitirdili ülelerin uğurur. Bu sılgı bir SCB auksiyonda harak takbut, kanamaranın takbut iki hıllak bulur. Bu hılgı doğur batta hambaran, ehilgetten uca ülülerin hağlan bırak taktır. Ulusalar periulaktar atların sığa suruyu hanına bağırar taksın söp, sontar nahile garalık doktor turorsan bir manlık sığanı könnettördüler sehili. Nurgiyana Harçasova kapsir.
Биги бука бары пястили ваден атынан билер улусса бытыгар джин патриот история чахчытын тохоголон белетир жон олурор. Касеме сыл устата улусса быт ата сыйха сурулу бүткен эте сатабыттар да туха суок оттон же быйыл сакасы сыр төрттеммите сүйс сылыгар сыылларын сетистилер. Федеральный адресный системанан көнер болан биги олык докторго документ ортаңы тохтаны бүпүрөк уок болуга дейин эттере. Мандык көнөрө диңе нагыр ханда бол батабит просто ки историяны билех тага бит онда сыганы көнөрөргө жолго тага бит Песталлов денкимин бу улусса олок доктору бу кабары билеллер манна тогу сыл олурур. Кырасастырыттан бирге оньон догурду сыган олоктомут оголоро тең састылактыры сөктөрдө колобура бу кырачан жон бары бастыкы кылаһы битердилер. Биги усат Песталлова. Кине хүсүнара төр бандиттардан Хунтары басхалавыта. Би улсатсы хырылутыр кадет биттер. Би табары стылыр быт, бир класска үәрене бит. Архив документы тоғылурынан пиастелі ваден аты беғон сыл анара өттігер ана бұттыр. Сұрыққа бечекке қағыққа бечәттінерінен ұрыдан көрдіққа пиасталов ден араспанья, маңнай пиастолов онтан пиастелев денге олар ибыт. Кіне тұхычы тоғы сүйсіл бекке ұлаққа ұмы егер. Хунтарга келбит бетне тирэтин гытта кэ бартаханнар тирэттерин хамандыра эбит. Онна бу хибиска бавас овхтом тугар эритур бутчунлар гытта охсухуга кыттын убуттар. Билигин докумону улары тийга төһөдө кыхалгалар турбуттарын ихин олоктоктор бейе санааларын этинен исторический ат оннун булбутуттан үөрэллер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Без көлігер бұл сөз бейін местелі ақсаңыз қолы тұтуыта сағаланы ұқтақ, үбіләйін федеральны бюджеттің күрілуіға. Саңы тұтуын ол ұқтақтыр долгы көтелілер. Атама ертос қолы тұндеті. Өске тұхынша 912 ғылаққа үліға келбет. Білген ұсыл бойдыра, оғылар ұханар дейлері тұспа тұралылар. Ол білден тұран, өреті чағығар табығыға суық. Бес айын 9 күнігер. Осқолы бастығы сабайеті түхіқтеған тұхынан. Осқолы коллективе, олыс долгуя, үйәрі сәхір дейіз. Проекон ғылығы жар, оныттан союзден тәлті, подключтен, аттан үс үліні бардың ол бір тәлті ұлан үліні тәқті әқтен. Оныттан 5-ын 15 күніктен үже үлібітін ғалық бұт дебіттері кәлін. Икі тәсті әқ, осқола опсы ені, икі тәхінші 600 ағыз кибадыратны метрі кәмейді әқ болары күкілдер. Проек сыныта, 300-300 кемелуен солковайға тәңнәхер. Осқола проега, Мәңа қаңылас ұлығын, балықтақ нәхелегер бұ сұтылтағы та, тұтылды бұт анығылы, бұғылақ тағалақ тұтуға мәйгіннақтақ. Бұ көгін кір олым керектәк, ұнтың қаңыз қолы тұтылдан әрерден мәтбеге наға үйірді бүт, долғуя кәтәхі бет, ұнтың проекттері бәнетін ең көрді құтын наға күйелің шқола тұтылдары тұрар дем бет. Антон гонатан үчүртал даганы үлете үле таарылак булар дигер ога хайды дигер эми подключ тутулар жемит дигер нага үрө кетибит. Экете инча алта халлакка статусу булуппут, агра хайскала оскола ден. Онатан билеген ул крата хо кайсты балакпут. Анак сөйөһү сылгы, онна сайынын ота бу тох огро таганан себеки үнөрүнөн жарыгырабыт. Онато оглорго болса да булы иңеребит. Білігін сүй сүйбәттен тақсоғы, өренер. Білігі қатыгар білінгіте, сүйбәғос педагог үләлейіз. Михаил Мандуской Михута, Аделена Тастырова, Иван Слепсоп, Бәс көлі, Горнай. Тухалақ идіне оғыр дәқтен. Өктіміз қолытын өріне әтчілері видео материалы таңы үмпігін-чымпігін бағылырға қалылыр. Кылғыз бол жоқтағы курус инфраструктура технологиятын орттан алы өріға болы. Лезвені ұлаған? Мені өттіген Түрі өттен барам, мәні ұдалайдығын. Теперь бігеға бұ видеотыры қалы. Көлі ол видео ұстулары керчік-керчік кірген бұған сотон түс-түспа қартыналары сығыран қолбан кедігер. Кейік олаға қамсанара охой-хохой болбаққа бір күгіс субылдар. Онды өсті өңі красқаны әбен бағар музыканан кергетен ситенен қоторон берегі. Өктім өсколтын өріне әчті қылғыз болжықтоқ курсқы өрінен видеолары индивекке сатан таңар болы. Сөбілі әбіт қадырдар бұтын
onur halara o taraftara o derlerdi bud. Ona on hayda hablur günen toh skrika efekt kınağın. Arastan sırdatan ebeter tüttürü harangardan oğlar Adobe Premiere Pro diyen programmağa video rolikleri tağalılar. Umsugiyalara silaydırıktan karakterden tutu köstür. Bilen turan bastan kadır diyen tügüy, kayda onu kamsatan söbülgüden kılgatıqa, ebeter uatıqa, sotturan kibiyeqa söbün üyelep bitter. Bastıqların da kalbip olanlar, sağan streamenler bağlan, bilgen kıra rolikleri ordular. Behe oğullar belerin sibilür kinilerin sıtırını ıstırtıra, sibilür personajların sıtırına rolik oğur bittıra, onunla salgı ol roliklerin belerin kanallar görgohtarın hep, YouTube, ebitir atın platformalarga. Kılgız Bolcaqta Kurska öktem oskoluktan 6-7 sonuna aksız klaslarından xomullan 10-ci oğa üyerendem. Alina Osipova videonu tağarga belge tügeni mülçü tutpakka Tabat ayanlaqa ülen tabullar deyir. Kili bu nene telefonu gör ustan onu kralan tağar satı debit. Men egen bayam rey istifin, eti K-pop. Olana men habülü rehetlerim bağlar, ol kinilere tustaranan egen video. Olana TikTok egen ıtaçın bayam. Üyrenetçileri ortanal uyraq kıhıtıgır anal oğula masterskaydarga takaydılar. Xaz birde oğu kompüter kördürün buharan belerge küştiak proyektar ulaqan ekran ıslovia barıta doluru. Onu nacionalay barıl itinen teri bittire. Aytalina Sergeyevna kadar büte aqaydaq işe abriyesk xayırga, onna trailer anarga veremek bit barı. Cevap yemin esip montajlarım patom. Уже идеям баре. Sana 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 dolkuy benine kelen üremit bercigestiyah üreniyetçilergir emeği köcüy bitem. Onu kadar uançıqo grafikanın dizayn diyen kuruhu aspit nedeliğe tümükte bitem. Opsayının ortanal üerek teletetigir üreniyetçileri studiyanları uanına ulaqancanı kolban turan süyüz tördün ağız kuruhu ıttılar. Күөк сайындагыны огоймагы такаяр саналактар. Графический дизайн бар, тоти монтаж видео бар, веб-дизайн и разработка бар, колобра сайтостроение бар. Информационный кабельный все эти ден мастерской гавлан именно связи детигер колобра те сеть көлөдирге автоволконунин сетинин ургадан даже үйрөнүптөн сөп электромонтажник профессия тертие бар колбур үйрөнүптөн сөп оскула партыдан идени баалан үйрөнүччүлөр сатабуллах болалар өктөм оголоро дойдуларга тиен теттик материалдарды таңгактырам келин багар улахан бирилери кийнелери аян тахарар жан үйлөн үрдөн таксыктырам Екатерина Осова Павел Пахомов Жекускай Бүгүн Жокускайга народтор экерларынагы тахымнах Арктика сколатыгар битехек чоранчукдарда. Оголор күн хасыңгыттан бир келем экзамени туттаран сагылыктыра. Хана такка сколай кетенчи сүрбе халакка билий күнүн баттаарылан үлөгө келбиде бүгүн бастакы выпус үрүлөк түгенигер Павел Никифоров сырытта. Ürüyanın doğu olanın 11 klas biyon 4 verine açıdıgır oluq kiyen artıgı bügün etten araları olcasta. Onun istin ağır dehilinne, etiyenine oskola apşestvene oluqor kıttıbıd bastın oğulurgu, sporka, verakka, kulturne terehenge setihilenmet eder çegene çatlarga gramataları tuttardılar, belaq tuhaq berdiler. Олортон қолыбыр Васи Пермяков аспыцыллағы ғорнайғы тұрбыт бағары чинчиетін хин граматаланына кені куярғы спутник кәтейірін көметінен ойырғы өске біт уоту чинчиебіде. Онол бағар дәе күске жайлағын, дәе ұлықан болбытын оны бартын беріп бітем. Бейе оны спутниктан манна бағар болбыт ген сірдерін болаттағып біт, онына ғорнай ұлыс қолыбырғар оны көрімет беріп бітпет. Onu opsiyonel bir pipetler, bu ikinci sebebi bir sılayıgar, bir gümüt üye bartı maybet ete, gornayga. Onu bu hıl, bayavit eter bitinden, ulaqan bahar bolu oğuttağ. Toa yerken, uja ulaqan umayar da oğuk bol buta, ona elbeğ ulaq bolu oğuttağ bu hıl. Üyerek kıhıta illeras Allah'a bilik günüver balağan ayın mağına gıdıgar arılı bıta. Manna behestin 11 klas kaderi oğuları üyereter 200 sürbe mesteleğe. Otçolorgu konkursu ahan 100 ağıhan 5 üyener üyeskür çatkir bide.
Bioskola bütün 4 klas bitirir. Bu 4 klastan bir klas естественно научный профиллах, хайсхалах, bir klas гуманитарный хайсхалах, onunla 2 klas физика, математика, точная наука, информатика направления. Маны Сергей Юрах кыгата угылын дуа кургар бастыкыдан норуаттар иккердларын ағы тағымнақ артика сколата бұхитнан арылы бұта, онын аан дойды уанна Россия Юраған программаларын қол бұ тұтан оғылыру еретелдер. Английскай, нуча тұла, инікі көңі тұрар. Бігіков скола бұт международный бакалавриат дипломный программатын авторизуйду хыжыр. Білін біге консультационный этап кыгыча бұт. 6-7 июня консультационный визит IB-офиттен манна консультант калехтар. Ол келерин туғынан онна оскуалы инекі сайдыйтын бұрабытылысыпы бір сіздетін сол бұячы Сергей Месников бұғаран берді. Кені оскуаланы көрер кәтейір сәбет бір сіздетілі, аан дойды тағымығыр тақсары күйренне ғуланы ұтты бұд, аны сайын кәлер специалистер инфраструктураны, ұчуталдар тағымларын барытын жинчі ектіреден бәлетейір. Үш сыл егер бігі бұлыны түхімек-түхімек қарарамыд лоқа келерін кәлі бұд, онна жәу түмектүр хыл бұд, екі тіхінча хүббе үш сыл балаган иманы күнүгер биги бу андай да тахмын бидди бирге деп беттир сиз оскону белемден бит бир нечелери ылан улук келерек тахбыз отчогунда биги бу оскула выпускниктерин кандык багар вузга кандык багар андай дойдутугар ылыктактар онда калгы бир тектактар Онан былан кең сыгал сорук турар, бүгін бастығы выпуск олыра қайдақ бір келім экзамені тұттаран үйрақы кейрен, үлеет үтеу жон болан тақсаларыттан бос қолыға ұрылы бұт қылат суалтата бұғарылдыға. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидинте, Джокускай. Үбірейді қолонқы ғығар жонғы көме бұғытынан ағыз электромобил хеджаға. Бұл бірайы қаспыт сылтан бәлемненен сағалабыда, бұлырын үтчет себеті сайды ден жылабой айнының ұпыда. Олтымегінен электромобиль бұрайыға кейін білген ұлысқа 5 ұстуға кәлін тұрар, сотыр өсе үйі көтелдер. Сопардарға қанжыдатар әлбәқтер мұнна әдебіл бұғытынан 10 ағыз тастырын тол бұд, правалағы жаның ұлықтыра, бұ технике ұлыс тоға ұстағын білетәттір. Денгтен ұлттан қарыстыр әрменнері бұға тоға көліхелері барата жүгей тұрықтақ, ғуытынан сәрәттінер электромобиллері ғыдыр көмінен тұрғыдан көрі ұқтыра. Бұтан хүрін хүлі құрғы деген бұл түхілгебіт ұстайын қаттын ұрақ, олымны бұл Ағам хастап жоңғы қырағылағы елерге күйіс көмі бұл ден өттеріне біт. Опсая ағыз электромобиль сүйірі оға, онына семенінің пісәліне маршрутының ғыджықтарынник. Бұл әр тұрар 15 түгілінің ұдылылар үбілейді ақылың қығығар барығытын күйті біт. Джокускайға Третьяковская галереттің Россия 19-су сүрбәхі сүйелерін білдер құдығыниктарын қаз дөлетіне қалылыр. Сағафтан 17 тәрелебіте сүйіс сылын бәлеттер тірәхін етінен 5-2 күнігер арылар бұстапқаға. Бехінтен тақса қарттығына оны скульптура көтдерігі тұруға. Ол егер Трапинин, Суриков, Брюлов, Айвазовская, Репин күрдік атырбұт құдығыниктар қарттығыналары бар. Тәрелебітшілер әтелерінен республика бәле дататы қарманлық Улахан музей бұстапқа албыда мәнеға болбадақ. Националның художественный түмел коллекцияты тұхыншы тоғыз сүйіс сүрбе ағыз сыллағыты Очытағы республика салтатын тұрсуғынан Третьяковская галерея біліқтәбіт сүрбе әтті қартығыны тұттан сағаланы ұлықты бұды. Отын Третьяковка Джокускайға аң бастығы келі бұстапқатын өсі тұхыншы тоғыз сүйіс сәтті оң ағыз сыллағы қатар ебіді. Төрдің төт сыл болан баран республика бұд сүйіс сылын бәлетір сылығар бұ ұлған выставканы Саха Сирин Национальный художественный музей Игор Гордоревич. Москва, город Тан, Третьяковская галерея, научный сотрудник, хранитель Светлана Копырина, Келен Бета Иен Карден, был выставка на Мурагаджар. Кини Джокускай, город Аллахтах Тургар, он Илыч Таргар, Бесейн и Кикюнигер, он Кичастан, Бетен Лекцетен. Бұл хүрдәғы сәдәғы көстеу тұғады тірген маңық күрдік тағымнағы үліхеттер, сатрудниктер күнайы лекция көпсәйбәттер дегіптін хөп. Чорапчылығы ғығыр бұ күндерге ұлу стерилітелері лоқтақ нәйленеттерін қандырын әрчер спортивный норматив тұттаралыр. Яна Сидалишева сюжеті. Готов к труду и обороне ден лозунах норматив тұттарыта 2 күн ұстада барта 10 көргінен болуға. Олар істерігер чылношны сүйрі, ұстаны, сыйлы тұта, 200 метраға сүйрі тардыны бар. Манны бағалағы жон осколы ғотыттан сағалан ағам састаққа дері бәйі күйін тұргудан көрі өхтірі. Саната әнтер болыға норматив сылға 2-те тұттарылар. Күн бүгін 6-15 кейі тұргудуына асты. Масовый спорт хайнарига табу гуто орола хидя улахан кихи бейтин ровиетин активный образ жизни начал таха идя джахтах онан бу гуто нормата хама это бу массовый спорт
хыстыбыт бу болар. Кадар нәлегеттен айыннан келбит Иннокенти Гаврилев, норматив туттарытыгар кыгыл көмес мәтәлге әренебін ден санат нөлестер. Бүгітуыны хасадатын туттары хаджауын, пока хәтті көрінге туттардым, хәттен пока золоталар, онына үс көрін қалылы мантын кеха. Онына бәйбәр әрләқпен үшейдік туттарым дем. Бүгітуыттан әт қанытынан үшей тұрыптақ болаға онына. Бартыгар бәлем болаға ұла, дұрубияйын. Бу курдук үтүү көскө кубулуйбут спортивный норматив туттарыта, каз бирди кии дробиятын тугар кааллар, спордунун умсугуян жарактынар, тулатынан сайдыла жомболаргар саңа хайсхалары арыйыга. Яна Сидалищева, Сахатлы Венета, Чурапчы. Бүгүнкү күн сүрүн сонунарын көрдүгү салгы, сэмсе бери дақсар. Этенге болуң. Үтүү күн болдун, үксүгүлағы лөксөйсі, хүстолын раттыгар, бекке дойу ұйылағы тәбет кіне, Атлантический байгал атагырытыгар албаста ханала агылычан умук олорорун ити оюн түлгөр тойбуда. Ол умук өйүнөн сүйен тылынан кыян албагынан хаян теңне гомугу теңнеге тилиен берен баран тигилен мога терилибитин кеннеттен титин окторон баран титин итиге стилделе абыттын олус бекке хурубуда. Билгин ол агылычан умук Британияга вонна Америкага олорон Аджархайттан астахарны детак бетіне хыксбап болу басатан туран, Украинанна хылтанан арсыйны арғааттан арарда, аны иккейнен конкурены декқа хөпті ағыты Евросоюхус экономикатын әсті, оны бәтігер үгі қамбайды. Арсыйын ебін ғағын тоқтутабын ген бәтін табарын олыны сын ағатылары оңыстағыдер. Түмігер Америка қосмағаннағы болбыт Европа экономикатын үніті İki tügül bıtarı diyen etelere bir ekspertler urut tüet bırgın diyalı bu da yapılaktan bilgin iki ağır bırgın eten ne harı. Arası yağa sığınır düre onda ekonomika kutçura diken eton saksiyalardan altan bolara çakçı bilder bollağa diyen eton Evrosoyuz bilginlik ehetleri beytin beyti talağanan kurbulu kutluk bolla. Çoğlan kolubur gazdan nepten akasını hıpı tillere sığınır düğüler diyerler. Kolubur Germaniyağa asbı tıyga umatı hınata Hatta halay tüyet bırıhan ürdebit. Ondan Evrosoyuzka iti hatta bırıhan diyen eteller. Hatıra mey kıdana kıhımı tiyen kaliyağa onu oğa deri iti akkastınak solları kıllı bat. Pırmışını pritpiyatiyalı Roskottara el bir, anı gastan uğurdu oğurlar, onun as üyel hınata mey ürdü oğdayak. Kaya onna Afrika çıktatağına üç oyal oğu kördü iti Evropa'a mey migran boğdu diyen kalara çökkay. Amerika akıyan onları rağ olurur. Kırcağız Evropa'da idilere Anglo-Saxlar uygayılırgar kiren bir bitirin ödüllere duğu öbeter huğa duğu diyen ıytığı xayın. Noturdağda Nefçinoy embarganı killer yahtak sanksiyalar 60 paketlerin kayan onurbatılar, tıl-tılgı manına kayan kistibetler. Aspıkı Evropa'da idilere arasıya energi resursalarıdan aras-aras tutuluk tahtı demin eme kapsan turabın. Jokolu bura eti muarağa taqsar kığa huğa Vengriye Bu embargattan ulkanlık istiyahtağa çayyahtağ. Olihin tutar sağlıcar. Olihin baham ebbah kompensasiya kördü öbüdübüt. Gastan bilgin kıyan akkasından kıhtara huğuk. Mağna eti münyanağından baranlar Holkubayga gaz bilgin emeğe tılahar bollular. Onun katılığa taqpıtına sağıl sağalına atça ağılçanlar, angılçanlar bollular deyekka Ulu Britanya kemigar Evrosoyuz'tan araksan kalbıta ondan arasıya energi suistatlar ulkanlık nadibat. Amerika olbukta ştatların baydara, gaz atılanlar, bel itilinli sonorunlar hıtıya bayar boluqtahtar. Kinler kutruktara gör hürünün Evropalar ılınan rasyalığın sığayır sivitlerin bağır kemine kenağız öydüyoktara bütüdü, huğa bütüdü. Anızkı belige, görsü oqa deri.